Koson oi nang ke penang ne dei han mathalo ma. O korjang akangduk long-ik. La salam. O Arnam, nephan ta tangka maha nangpitha, lapen akangduk kangduk ahormu nangpitha Arnam. Lasi nangkeng dei bang. Kopi aphan ko, akangduk aphan nangke? Anuttin si Arnam along chohang-ik kaprek te ko. Nang ta kopima Arnam along chohang-ik chohang-ut. Dei. Wah, nang ke phule kasu chongthi nangra lo di. Jok jida lo ke rong asar jo. Kopai bede lo ke jo, klem nangkoklo rong asar jo. Nangli ta arta ke dotanglo. Nani nana inut bak chepangdendun matiklo nangli ta. Pu matiklo bon rong asar. Neli ta inutvet arleng amat kasiksak the dong ano rong asar. Nangli kopai le dote longji. Longji dei nangli matha nangne. Chok ante neli ha pu hithi borwa an jui damji pu. Neli dam-iklang. A hithi borwa kejui dam-ik pu amatsi pu nangli hem pen nangbor-ipe. Neli dam-iklang dei. Choi rong asar. Dam dam-ik, dam-ik jumi ho dei. Komat anim sopilo ne ansi arje keme. Aphi aphi dunpo ahem pangthekdun nangla. Oh, daksi kedam di. Penap alom ahem dampo chorju dam nangla. Nalo oi nang ke? Ene jo nang kejui, chetong longle ongsi. Oh. Mo deng ni si nang ya. Choli, choli. Hem asai ke-ong cheterek dop ta longle ti oi, nang long ne jui pa anta he, bang apor amatsi chelongle. Ne ta lason lo ti oi. Son oi nang ke penang ne dei han mathalo ma. Matha ke mathalo ti oi. Seta phere do, mo kesa nangtang lok na pu. Matha de nang ni o, kopai le dote chingbar chut apinso longji. To sajun prui si nang boni sadang ampa de. Oni, atumi nangli hem komat anim sopi si kevanglo. Nangli nangthan-ikji ma? Konatsi ne thekdun longlok mati ik, ne jirpi le. Pine sai sikjit do ma? Lason de honi, alam abang ke. Lasi nangcheramji tu tha puti ni neli matha abang ke he. Chokji ik, nangli kopai le dote chetongji, neli dak hele yo neli nang pidampo de. O oi, ne nang han pinso nangli pi-etlo. Ne hem si do non ta dam serak na. Apinso chingki mesen nang nangkai rengdunpo. Nang sap ta matha nangnelo. To oi dang ni thayo. Lahenlo jo oi. He oi an kesar le, ne ke nening dok de. Ne ke kesar jong, kamatha ajakong do. Arloso chongvai ong ajoine si, lapu-an angdeng nangleroklo. Ta ho oi, nang ta mo an kesarpi hampo lasi nang adunjui si kemelo kereng si keneng mati mo ke chongvai ma chongvai hemi podoi krai tha non ma dunjui non. Thalang oi, ne po han charju dam la. Nangnelo, hem dam nangnelo. Mo kanghu chethan dam pina, ahor bong hor the pen dam rapet na, lasi nangdun da. Cho, nangdunpo. Mo chongvai ma chongvai ne ta sarpi bin na pusi nangdun cholo. Dam te, dam ma. De oi, mo nangjui thubompo. O Arnam, neli ning hang ateng pen chunchelo. Okorjang angduk ta longlo. Lasi nangli nangkerap pen okorjang angduk ta long-etlo Arnam. Ning hang ateng pen neli pleng-etlo Arnam. Oh, laso amonit akangduk pu pu pu, okorjang kangduk aphan si kipu dam di. Neta akangduk longji mene, Arnam aphan kardom parsik matik lo laho. Dei Arnam, nephan ta kangduk nangpalong vek tha ho dei. Oh. Konatlo rong asar nangli ke pangno-i ho? Dam-ik, hithi an jui dam-ik lagi pi ho. Kalang-i ma? Oh, neli nangkipu-i pu ke neli hem an san chora phu nangpu-i puti. Kalang-i ma? Neli ning kehang ateng pen chunchilo. Oi, oi. Neli ta arloso chevan-ik-etlo non ke. Arloso ta lahenlo jo, neli hem asor lo. Lasi kalang-i an san ma? Chora phu nang pusi neli nangkipu-i pu. Ni nangli akangduk long-ik tan lo bonte. Lalo Arnam along kehangdun ta korjang kangduk nang pusi kehangdun ke. La Arnam ahirjume pen long-ik chitlo. Nangli tupai keme amat nangli ke okorjang akangduk long-ik. La, la, la.